El ronquido tiene varias líneas de investigación. Dentro de la desprogramación, nosotros vamos a buscar, por ejemplo, el ser ayudado, el necesito ayuda, estar gritando por ayuda. Esa es una de las investigaciones que hacemos para revisar el origen emocional de la desprogramación. También el hecho de proteger, el hecho de decir la casa no está sola. Y con mucho respeto mencionamos que es equivalente a los ladridos de un perro cuando están invadiendo su territorio. Un perro ladra para demostrar que hay presencia, que no está solo, el lugar que tiene un dueño y que es él. Entonces, aquí el ronquido puede funcionar también como un ladrido, como el tema de un perro, el cual está simbolizando mi propia presencia